Makalis ang sarong taon na pagtatago sa otoridad. Dain na nakapalagpa ang Rank 3 Regional as in Municipal Most Wanted Person kang Banwaan Candaraga na si Raymond Andes Inantes, kang arestaron sa pigkasar naman na Charlie Operation kang PNP. Sa impormasyon, naarestar ang sospek sa mismong residensya kaini sa Purok 1 Barangay Market Site parehong Banwaan. Poko mas o menos alas 9:43 ning aga kan Sabado, Marso 25. Ang sospek naatubang sa 8 counts of qualified statutory rape na mayong rekomendadong piyansa. Mayo taon 2022, kang enot na lugusan kan sospek ang minor de edad kaaning aki. At po ng ining 8 counts sa Indaman sa na pong residensya nangyari. Ang kadaklan po nangyari mga matanga po, alauna ning maaga hanggang tapos alas 12 po. Yan po si mga oras na nangyari. Sa presente, nasa kustodiya na Candaraga MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Bali, nawara din po siya. Pero dahil siguro talagang taga-igdiman na siya, buminalik po siya. Mahalat lang po kita kang commitment order para po maibalyo po sa provincial jail. Paurotrong pagirumdum kang otoridad, urog na sa mga magurang na may mga aking babayi. Pirmi nanggad pagreparon ang sindang mga aki. Ngani maibitar sa pangaabuso na kung minsan sa diri pang kadugo ang kagibo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal